chini Honorable Minister, joto borom gwnang Executive Members, MLAs, MDCs, chini bodolni adong tei adongjwksong, tini hajar hajar takhuk tei bukhuksong, illegal migrants rokno ma rwkhlainai, mo dabi tei himbotok himbainai takhuk tei bukhuksong rokno belai belai hambai tei chobani chibai yaphar. Tinini mo oitihasik, omo hai kotor himbotok panda wng Ramchandra Ghat ni ha sakao kunu din wngya khunai. Ang naimani Ramchandra Ghat ni mo Baijalbari school ni mat kekhogwi thangkha hai se. Amswk kai tini MLA, montri, EM ni somorthone illegal migrants no ma rwkhlainai a dabite chini takhuk tei bukhuksong phaikha. Kwbangma proshno, kwbangma tir, kwbangma swngmung YouTube o thaklaiya hai. Tini ang muitu khlai rwna muchungo, Tripura rajyo o beaini onuprobesh ni birudde je dabi 1967 o prothom TUJS gothon wngphuruni abono puila dabi Bharatborsho jara Tripura o oro beaini babe happainai rokno Bangladesh o tei waisa kiphilwi ma rohornai. Bangladesh juddo se wngya bai. Bangladesh যুদ্ধ ni pore Indira Mujib চুক্তি হয়েছে এবং সেখানে বলেছে 71 সালের পরে যারা ত্রিপুরায় প্রবেশ করবে তাদেরকে বিদেশি চিহ্নিত করে এই দেশ থেকে বাংলাদেশে পাঠানো হবে। Tini chwng illegal migrants ni birudde MLA montri rok tangwi hai khe andolon khaina nangkha. Chini onek leader rok, leader no leader proshno khlai tongo. MLA montri kok saya sarakya. Ang Animesh Debbarma kamchwlwi kuphur chumwi Baijal school o matho kok sai tongo. Ekjon sorkar ni montri wngwi ani sorkar no ang sak nangya khaino tini oro bwsai kok sai tongo. Montri ani bagwi kotor ya hai se. Tripura rajyo koijon montri, koijon MLA, sorkar ni MLA, sorkar borok rom maya hinwi Pradhan Mantri nwng tabuk hostokkhep khai de oro. Pradhan Mantri borok pathok de. O hao nwng borok rom di hinwi je borokno daitto rwkha, a borok romnai bo periya. Jal budi hinwi je jalwan rohormani ban gwnang ni aswk kwbangma a jalwa sai tongo, o pukuro ba a se kwrwi hai se. Bini bagwi chwng tini dabi khaio, আমরা দাবি করছি, এটি কি জালের দোষ না জালুয়ার দোষ? ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রীকে আমরা আজকে মেমোরান্ডাম দিয়ে বলবো। Tarporeo borok sao tamo, Animesh Debbarma montri koknan kirijago. Animesh Debbarma montri kokna kiri ano sab sogok mannai bai. Sabo sogok mannai. Himmot tongkha ang sao, Tripura rajyo o Bubagra Pradyut Kishore sara kuno borokni khomota Animesh ni montri chanan khomota kemni kwrwi hai. Rithung tiklai tongnai. Ang Animesh Debbarma, a borokno kiriwi, aswk kuni dagani samung kha, ang nono hambai janogo, aswk kuni bai Tiprasa thang thangwi sinai. Ar tamo comment rwkha YouTube o, are ani oro thana udbodhon khaina phaimani, a jaga jodi ang bon bin hamya sakha hwnkhe, abo bahai khe chanai ba? Bono bolaiwi, bono thokogwi, hamyano ba hamya hin sawi, teibo dabi manman abo se rajniti phung hai se. Bo sabla haino rajniti. Ang kaisa point Abo de rajniti? Maharaj soho Animesh Debbarma ar jotto chwng MLA, chwng khe dopha mwthangna rajniti se khaio, oro chwng thangnani, saichung thangnani hai. Chini MLA montri Colgate phalnai thangbaikha. Ara borok tamsa, bodol ki bodol, CPM BJP rok se ano somorthon khai tongo. Ani logi EM, MLA, montri kwrwi phano ang kiriya. Abai nok nukra blai je saisung no tajin chini ma samani mobile kheregwi saisung no boktwita rio, saisung no paikha soba ni ang 5 din bai ma kharka bui. Tangwi nwng aro amtike mwchangwi tong khna. Tangwi nwng amtike mwchang khna aro. A din phai tongo takhurok ta pokdi. Animesh Debbarma a dino montri yakarnai. Jodi ani montri yakarma bai dopha mwthangjaknai hwnkhe ang tini montri yakarnai hai. Kintu ang tini montri yakarma bai chini manthai manya takhurok. Mamata Banerjee no agi nukha chwng. আমরা মমতা ব্যানার্জিকে দেখেছি, rail accident হয়েছে, মমতা ব্যানার্জি রেজিগনেশন দিয়ে দিয়েছেন। কি লাভটা হলো? Tam khaba. Tini plane accident wngkha, biman montri resignation rwkha, tam lab wngkha? Abo bai lab ya. Chwng montri tongwi, আমি বলছি, मैं बोल रहा हूं आज कैमरे के सामने, मैं एक मंत्री त्रिपुरा का, आज मैं देश का प्रधानमंत्री जी को बोल रहा हूं, आपका इंटरवेंशन चाहिए, आपको special task force भेजना है। Abo oro 10,000 Tiprasa, sadharon Tiprasa samaj lai ani saisung montri bwsai samani tini pradhan montri ni khunjuo thangwi omo kwlainai hai. Abo ki kok kotor ya diba? Ar khali yakar di, yakarwi phai di, yakar phai khe tam wngnai? Chwng adin porjonto khurio achugwi khosai phui tongnai. Je dino Bangladeshi rok rwkhlai yani khosai twngsapan kwrwi wng thanai, bin khuri achugwi no phuinai daily hai. Bo kun khaini hai. Abo se politics. Bidhan Sabha wngnai montri wngwi no chwng bwsai kok sa hai se. Agami din bo sajaknai chini MLA, EM rok, MDC rok dophani kok sai tongo, nijen kok sai hai. Ar jara tini bodolo tongwi no, bodol no swngnai rok, borom sala. Kaisa takhukni hamya sawi Tiprasa mwthangjaknai de, kuno din mwthangjak ya. Nini nok arini borokno, nini nukhungni kok hamya sawi, nini nukhung kuno din chaya hai se. Nogo jotono pal khe sara poribar kaham khlai jodi chaya tongkhe chwng salaima bisingtwi kwrak khai pal bwsai jodi chwng dabi khai khai, a dabi obossoi ma khnanai. Tini Assam wng tongo tamni wngnai? Himanta Biswa Sarma ekjon Assamese, ekjon সংখ্যাগুরু borok, mukhyamantri. Bo kok sao, bini kokno phwnangwi bo mano. Ar ano swngo, Animesh nwng khe kok sarwkya diba? Ang kok sai mano, kintu chwng সংখ্যাগুরু yani bagwi ang kok phwnangwi maya hai se. Bini bagwi thansa nango. Montri yakarma bai a solution phaiya. Montri bo tongna nangnai. Tini chwng montri tongwino sorkaro bwchawi sorkarno chwng sai tongmano. Wngya khe chinmo jagano u Jitendra Chaudhary song nahar gunai. Borok tei oisa buino supung pai gunai. Lokho lokho borok Congress, CPM amolano Tripura o pungkha. Ancholik dol khainai rok borok simi se chirikhogo. Chwng thathanga ancholik dol yakarwi kunu itihas de tong? Chwng ancholik dol tongnai, chwng lorai khai thangnai. Je takhuk bo sai tongo, ang simi kok sao, ang khaino bono sari tongnai. Daily desh berai sai tongthung, emon nach riwano bo emon sawano, samang samang tei kok rikha, pressure bangwi lainang khan khwnanai norok hai. Bini kok bai de chwng tongnai. Tam kok ba bongo illegal. illegal migrants kok sana borok klang thaka, ulo le o party bai party chocolate chari jakya, chocolate kolsa ba ma chaya abo si tak jawai je. Odbhut bepar. A illegal migrants kok ke skri kai de. Chwng himkha abo chwngbo Tipra Motha o sorkar phaiba porno chocolate kolsa ba se ma chali abo se sao hai se. Nwng chocolate chana bagwi da illegal migrants ni bagwi borok tho. Ahai khe ba tini oro 20,000 twi ni botol chwng rohorkha, 20,000 chocolate ri rohornai tobo nang nungya kok sanan bondo khai di. Abo bai dopha thangya se. Kwbang kok saklak takhukrok, tinini chini MLA MDC rok chwng Governor House o thang tongo. Tei kaisa kok nang sanai, Governor holiday o thangjak, jei chwng chithi rikha je minister, MLA, EM, MDC rok phainai, Governor bini secretary ni bisingtwi ang call khai saka, jehetu eto songkhai important borok rok ang bai balaina phainai, ang chuti cancel khai 14 tarikh o phirogwi nong deputation nahar painai. Mo wngkha palni, omo wngkha thamsani phan. Ara borok khe tamo saisung chuku chuku thangwi kwdwk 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 khabrum thang rio, ar camera kaisa tlangwi thango, khichlang bo chago, khatar bo chago, ha? Wasre musre khe rijak rok nuk de, khe chirik jak hai. Tam nai ba nwng saisung chiriko, ha? Pal chirik lai se malai li hai. Bui proshno khayo, Torit Kanti no tangwi transfer khaimaya. Torit Kanti no transfer khaimaya aboni bagwino Tiprasani kok bai Tripurani sason choliya kho, bini bagwi Greater Tipraland nango hai se. Chwng sanai, আমরা বলবো, हम बोलेंगे दिल्ली में जाके, अगर illegal migrants को त्रिपुरा से नहीं हटाएंगे, फिर से ग्रेटर तिपरालैंड की मांग त्रिपुरा से उठ के आएगा फिर से। Teisa phainai. Aphuru kaini no Tiprasa Accord, ang ma sakha ble, asta bolo borok nungwi chirwi, kadulwi sanai chwng mwtwi accord nangliya, tabuk khai chwng alada rajyo sara te thaklai liya se. A dino se chini asol choba nai. Rani Sengthumani choban kok tini muitu wngo hai se. Tini se Sengthumani choba nango. Agi khoroksa bwrwi seng teng rok twi Sengthuma sajok langkha, abkha nokho. Agi chwng cherai phuru, o jatra gano mwsango, a mwsa to borok se ble, plastic ni khitung thapa da. Besi basana tei khitung plot kok thana hai se. Ei, baba, asol mwsaya bo plastic ni khitung thepajak nokol mwsa se bai. Chwng nokolo tonglak takhuk. Asol andolon wngnai, choba ma kainai, asol Sengthuma wngwi chini bwrwi rok ma bwchanai, chini jubok rok ma bwchanai, chwng joto leader pal khlaiwi, chwng jodi choba thangya khe khai tongkhai, obossoi chini Greater Tipraland, chini dabi, chini hao, chini sason, tini chwng DM no thik no khai maya, aboni bagwi chwng choba ma khlainai, a din bo sok painai. Kintu beng naiwi, tangwi Animesh nwng DM no nor maya, norno khomota kwrwi, tangwi nwng montri yakarya, ang montri yakar bo abo hamya. Choba se ma khainai chwng. Chwng bai chwng proshno khainai kuno labh kwrwi. Chini proshno ekmatro प्रधानमंत्री जी को होगा, देश का स्वराष्ट्र मंत्री को होगा। Tabuk oro kuno kok salainai borok kwrwi. आज हम लोग जाके मेमोरेंडम दे देंगे, अगले कुछ दिन के बाद हम दिल्ली जाएंगे, वहां भी बोलेंगे। Aro bo thang saini. Abo se choba nai. Ar nwng oro swi twi twi swi kok sai bi hai. Wansan kok bai kaisa tongo, কুত্তা বৃন্দাবনে ঢুকতে পারে না লেজের কারণে। Swi Brindabono hapmaya bo khitung tongmani bagwi bisi baslok khai rajniti bo tiki hai. Je joto basanai rajniti kwmanai. Rajniti wngkha bukhuk bai kwbangma kok saya, wansugwi chaplaiwi, thik somoi tir twiwi, mwsano silai bai kokna nangya, tir kaisa baino ekkebare phaiman jora mokol chwngbak chwngbak phaibo tir gan thak mwsa finish. Chwng Tiprasarok dada sida kok salainani din thangkha, Chwng ma chaplainai, chapthani chwng jannani motri mano, kintu dophani hamarini bagwi chaplai chwng Delhi se thangwi chwng ma sanai. Ancholik dol dabi khaimang khaimang tini kendriyo sorkar order ma rikhai je Bangladeshi rokno chinnito khai desh theke rikhlai di. Abo kom kok, jodi ancholik dol rok Assam bo AGP, Tamil Nadu o jodi DMK rok, NPP jodi Meghalaya o, Tripura o jodi Tipra Motha, MNF khlai jodi Mizoram o, NPF khai jodi Nagaland o, ancholik dol bideshi bagwi kok saya khai kendriyo sorkar tini ahai bigyopti rikamo riya hai. Bini bagwi ancholik dol Bubagra netritwe se omong se teibo kwrak ma khainai. সব প্রোগ্রামের চাইতে বড় প্রোগ্রাম হলো illegal migrants খেদানি। Abo muitu mana nai. Joto rwchapmung slai khwnatok rwchapmung Jadu Kolija. Ar joto dabini slai dabi kotor oro hapnai rok rwkhlainani. Abo ta pokdi. Bubagrani gana asukma bai chwng neta wngmaya, samung tangya khe. Bubagrano khulumma bai bo chwng neta wngmaya. Bubagrani imangno bwskang twiwi chwng samung ground o nokhor tangkhai se. Nwng bo jidinai, Bubagra bo jidinai, dopha bo jidinai. Ar Bubagrani bag twikhai, bag twinai se thangnai, choba khainai ya. Bubagrano khulumwi simi chwng jodi din kati khe pujari se hinjaknai, deshni choba khainai hinjakglak. Ang obo sana muchungo. So, joto chini choba khainai takhuk tei bukhuk song, tamo MLA, tamo MLA ya, khwnani Swarashtra Montri, Mukhyamantri rokbo moncho o achukjak. Suraj je khwna Tripura Mukhyamantri wnglak, tam guarantee tong? Ano bo bui hingka bwle oro paijalo. Moni mes, bin totra soi boktita riphan bo jibono montri wngmaya hinwi. Tini tam tam khe bo thang montri wng rikha te, ang bo siya. Ha? Oro jite nasukjak, bo je Greater Tipraland ni Swarashtra Montri wnglak, police bai salute rijak mang, rijak mang, akai kha ni saglak, aboni tam guarantee tongba? Bini bagwi chobano se ma torjaknai. Bubagrano bo agami din chwng saka, Bubagra, आप और हम सब लोग मिलकर के एक आंदोलन, अगरतला में बड़ा आंदोलन करूंगा, एकदम दिल्ली পর্যন্ত khwnanan jathai. गूंज गूंज के आवाज दिल्ली तक जाना चाहिए। तब Tipra ni theke o je jalwa hamya, a jalwa bo norjaknai nai dino. Karon aswk kai, a kwbangma oro, aswk Bangladeshi kwbangma, tak porjonto 200 jon se rommaya kukai. Norok ki chongo, bo ki Amit Shah ni kok mani kha? Bo ki Amit Shah ni kok ma mani se mani liya bwle? Naidi bini bo tamo goti wng hai se. Ang kha baino kwbang kok saya, hambai rilai tongthung, ani kam ang khai tong hai se. Ang asa hambai rina o kwrwi hai. Tam le kha ba asa hambai rina nai. Ha? Ani Tulashikok o tak phan se kaisa fire station khulok maya ko. Ang abo da hambai lai ma tong sinai. Ha? Nwng ri tong de hambai hai se. Hambai rima rwbang teisa kai. A hambai rinai nai wngkha nini hambai te nangli hai se. Ni nuklogo kep se kwrwi khai se. Twi bairo hoiken theke hinjaknai. Hambai rina bo logi somorthon tongna nango. Tei kaisa tam sakamo Biswajit bo je ani logi borok tongo, luku tongo. Ang bono tin sana muchungo hor bwsai resign ridi nwng. Nwng khwna resign ridi, by election o chwng o Ramchandra Ghat ni sobcheye buka, lekha pora kwrwi tukuya, bua wasni gwnang nono nini birudde Tipra Motha ni bwcharnai. Nwng ontoto 20,000 vote bai fail wngna nai. Aboni de nwng a YouTube o Sabrumni khoroknwi, Korbukni khoroktham, YouTube o comment rimano se abo bon swnamjak hai se. Ha? Rang ri mobile recharge khai ribai. A YouTube o comment rima bai se lukurok ani logi tongo. Luku tang kinla nini logi kwrwi kala. Tangwi swiba nini logi thangkha. Ha? Aboni de luku hin. Phainai din ang hwno a takhukno bo thak di nwng, mwswk bai thagwi tei ekta press meet khai nwng sachidi, moja nangwi kok satani lai thangkha. Ang belai moja nangwi lai thangwi jabo ahai wngkha, ang le bono takbo khoma rwnani bagwi prostut tongo. Jatiyo sarthe, dophani sarthe, amtwi derail wng thangjak borok rokbo. Tei waisa asol jaga tubuthani ang Animesh Debbarma, मैं गुज़ारिश करूंगा, क्षमा मांगने से फिर आ जाओ। Nwng tei waisa phai. Chwng bai tei waisa nwng borok chaklaiya khe nwng yakung dur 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 kwlwi ni tongmani hai se. Nok bini boktita khna khna bo gari ni gear sema hai se. Puila first gear rwgrao. Third gear, fourth gear rok hai dur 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 kwlwi tong hai se, hai khe sao. Sama bai tang nai. Nwng je sao ang chithi sikha, tang kha nini chithi. Nini chithi o ki, nini chithi pore thangkha, hajar bijare rwkhlaijakha. Abo bai rwkhlaijakya, chwng sio. Chwng abo nai tongo. Accord, onek borok swngo accord tangya, chwngno ta swngdi. Khomota tongkhe Delhi jao, Amit Shah ji ko pucho, Pradhan Mantri ji ko pucho, dabi khainai borok ya hai se. দাবি যারা তুলছে তাদের জিজ্ঞেস করবেন না, দিল্লিতে গিয়ে জিজ্ঞেস করুন। Chwng ba sannai se ble, tang borok rok ba sannai no se ulta, tang phaiya kula hinwi mwkhang puk puk e. Aswk daily ai. Buphuru phaisinai nongni a ko Tiprasa accord. Swngnai borokni YouTube comment no ta kiri. Ang le YouTube comment no sudu mwnwina bagwi simi maja maja naio hai se. Abo akong kok le phwrwngjak hai se. O age ang cherai phuru class 7 o Tulasikot bazar ni monai masa pai tuwi ano bo kaka nungo, bano bo kaka nungo. Ani yongno bo kaka nungo. Hai, ang ba aphuru no 15 taka dam aboni, kom ya hai se, ang class 7 pori phuru. O 15 taka di pai tumani, ani yongno bo kaka nungo, ano bo kaka nungo, bano bo kaka nungo. Aswk khe kuk, mai bwlwng bwlwng, kheto bwlwng bwlwng thangwi kuk rom twi chari mase kok se manlang ya hai se. A munu suni aro je YouTube o comment nai rok bo nwng nai di. Mwtwi phwna sara tei keb kaham kwrwi, belai hambai, thik kok saka, abo phataro kebo bekha rwui, bo tangwi kaham, bwtwingwi kaham khai tong, kebo aro kwrwi hai se. Abo joto monai manai, bini monai, recharge khaijak jotono. Ar je ebong nale, bo saichung le koidin nwng tabuk ang sao, chini joto MLA montri rok, chwng jodi bo hai khai 50 jon khe jodi chwng swnam khai, tin pacha por 1500 comment bin recharge thaklak, bin recharge paiglak, bo paithanai recharge hai. Ja chwng khwnao, bin khoroksa advisor tongkho, advice rw bono hai. Emon advice rwkha tongthokjak. A advisor no silai khakla bo sukha hinwi khwnamani norok de. Nini advice ni bagwi no ani ha kwma kha hinwi. Ang advisor bo sao, amtwi advice ta rwdi. Ar neta no ma sao, nwng neta jesebak bui advice rwphano, bokhorok bai kisa uansugwi samung tangdi. Chwngbo sata chwng kebono kiriya. Abo slogan se belai se. Kubui jokhon MLA hostel, kon samle MLA hostel e jemon temon lukre dukayo na hin sanai, khoroksa MLA tongo je ang kebono kiriya hin sanai. Nwng kis kiriya kha bai khe keto khai saka, jemon temon lukre dukai thangdi tas. Abo chaya. Ang bini bihik songbo koinai kisa bujok di bono bai. Cold drinks rok khani, bo tam thokjak aborok chalaiwi kisa bujok di. Bini bwsajwkno bo ang khe koinai hai. Bujok di bono. Bini buphano bo, ayongno bo. Ang kobo bai je nwng CPM khai mano hai je. Kintu nini nwsla hai hwnkhe aro thang manglak, uro thang manglak, bipod wng thanai abo hai je. Chwng kun khaiya phano, chwng neta rok, chwng kun khaiya phano, kwbangma chwngbo thwi kutung cherai rok tong lai te. Iko phaikha hinwi gra gra ribrik phuru goti hamya wngnai hai te. Bini takhuk bukhuk rok romwi bono kisa bujok de hai te. O aro a chocolate masaya dukho nangnai aborok twi de bo andolon khainai. Ha? Ang tei kwbang kok saliya, karon Governor House o se ma thangnai, 6:45 thik Governor House bwkhago, 7টায় আমাদের Governor House এ আমরা memorandum দেব, and we'll tell our Honorable Prime Minister, we want Bangladeshis illegal migrants should go back. They should be deported immediately with central intervention.